Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Osaopa, osatopa. Your Excellency, the President of UTM, Dr. Dalitso Kabambe, Your Excellency, the First Lady of UTM and the First Lady to become come 16 September, Your Excellency, Madam Chilima, the Right Honorable Vice President of DPP, the Right Honorable President of my brother, Right Honorable, that's from Karonga, Tumpale, olemekezeka akuluakulu onse amene mwayimirira ma president athu olemekezeka kuchokera kwa Ford, komanso kuchokera ku PP, komanso zipani zonse zimene tasonkhana pano. Takunyadirani kwambiri, tabwera pamalo pamene Chilima komanso akuluakulu onse a chipani cha UTM kuchokera pa a vice president onse atatu, a secretary general, publicity secretary ndi akuluakulu onse maulemu anu. Makolo anga onse, Mulungu akudaliseni kuti lero tafika mwaunyinji kuti tithokoze komanso kupempha komanso kupepesa ndi kulira limodzi imfa ya Dr. Saulos Chilima. Tikuthokozeni kwambiri zipani zonse mwabwera pano. Chimene amafuna Dr. Saulos Chilima ndi chimene chachitika pano, kuti tonse tiyende limodzi komanso mogwirizana kuti tiyankhe mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Ine lero ndithokoze kuti sindinafune kuti ndiyankhule chifukwa ndi siku losangalalira moyo wa Dr. Saulos Chilima komanso ndi siku lachisoni kwambiri. Anzathu achikangawa, inu a forest, tikupempheni mupite mukamange amene aja chifukwa adula mitengo yonse imene amati kumene kuja kwakhwitibana. Chilima sakuoneka, palibe pene paliponse pamene tingapeze Chilima. Lero amati kwakhwimina kuja mdima sikuoneka, Chilima sakuoneka. Lero alipoyerayera kupanga mapemphero ompepesa Chilima, mbwere mupepesa ndiyu wagona kunoyi. Ngati mukufuna kuti Mulungu akumvereni, mubwere muzampepese paja, otherwise forget about it. Komanso tipemphe pano anzathu aku Ntchisi, anzathu aku Kasungu, anzathu aku Lilongwe, anzathu aku Mangochi, anzathu aku Thyolo. There's no way Chilima amafuna mwenyeyo koma analolera kuti aphe maboma onse amene ali Malawi muno chifukwa cha Dr. Saulos Chilima. Asananene kuti ayi ngati ali mwambiri mutegemo asiyeni amene ndi Malawi anativotera iwowo. Tikupempheni anthu aku Kasungu, never, never even vote for Chikangawa. Anthu aku Lilongwe, never, never even vote for Chikangawa. Anthu aku Mangochi, never, never. Anthu aku Ntchisi, never. Anthu aku Thyolo, never. And the whole country, never, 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 and never again. Chifukwa chani tikuti musavotereso? Weni sanaone ana anu amene kula madera amene iwo akuchokera, sanaone mavuto amene munakumana nawo kuwaphunzitsa ana amenewo, sanaone kuti ena anapitanso ngakhale aloyembekezera, ndiye kuti anapita ndi mizimu ingati, sanaone mmene anavutikira kuti anthu amene wakhale pa mpando. Ena ali manifesto omwe Chikangawa analibe, amayendera zala 5 ndikumamuuza Mulungu kuti ndili zala 5, ngati pokwalenga Mulungu sanadziwe kuti andi zala 5. Anayendera manifesto a UTM, kuyendera manifesto, and after 4 hours chifukwa cha statement imene leyo Mulungu akulangeni. No matter after 4 hours Akanakhala amkhwazu ngati ifeyo chabwino. Chokera kwa anthu andale kuti tazanu tikupempha kuti awawa nawo mukasise pamwamba pamene pakhala. Chilima anapita pene pali kumene kulibe nsewu, kulibe mpaka navutika kuyenda misewu yosalongosoka kuphalombe uko ni myala ni myala kumagendera kufuna kufa ni nsewu omwe kulibenso mpaka na siku la lero. Chilima anavutika mpaka na kumachinga kumavutika chifukwa cha voti lero kukafa ngati galo. Ndipo pa malaya onse amene anachika ena onsewo sanapiteko ngakhale kwina konse ukavutira mavoti anapita anali Chilima. Enanso amangoyankhulira mphuno zonena zosamveka amene amayankhula anali Dr. Saulos Chilima. Lero Chilima wafa ngati galu. Ambuye chingakusangalaseni bwanji kuti mwana wanu amene anazichepesa nkumana kuti ati uyu ndi mwana ali ndi zaka zina zokuti alamule apitepo akuluakulu kuti akafe ngati chonje mukalolerenso anthu amene kuti akakhalenso pa mpando kawiri. Mulungu zingakusangalaseni bwanji kuti amene wawa akakhalenso pamenepo atawononga miyoyo ya anthu osachimwa. Ambuye lero tabwera pamaso panu pamene tikukumbukirira moyo wake wa Dr. Saulos Chilima, munthu ozichepesa, munthu osaona osasamba, munthu oseka ndi wina aliyense. Ukupemphani kuti inuyo musogole ife tikusatireni. Musogole Mulungu mukachose pa mpando amenewo. Musogole Mulungu olongonena okha kuti asiya chifukwa ngati akukhala pakhonde ndikusamapita ku misonkhano. Chimwalire cha Dr. Saulos Chilima palibe wina aliyense amene ali kuchikangawawo amene anazayima kuti let's stand for a minute of silence for the in honor of Dr. Saulos. Nobody. Lero kuchikangawa mukapangako chani? Muli via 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 mukapangako chani? Anthu amadusa momuja ndikumapita ndikumakavina Mulungu ndikuwalanga ndi mvula kunzuzu kukana kuti tabwererani mukaone pamene panagona ng'ono wanu sanapiteko. Lero chaka chatha akuti atifrani ndipo sanapitenso pamalopo akupita kumbali pamalopo mukuwapapo chani? I think you are fearing of the ghost, the ghosts which are following you. Please, the souls of these 9 innocent people, they will keep haunting you. You never sleep on earth. You never sleep in your own beds, the good beds which you have. You never have good sleep. You'll be having nightmares each and every day. Chifukwa cha ntchito ya Chilima imene anagwira. Atsogoleri a mipingo onse tithandizeni, mutithandize kuti mavuto amene wawo tili nawo pa mpando wawo achokepo. Pajatu tinkati Chilima ngati salola akha ozikonda, koma Chilima anagonja. Ndipo ifeyo tili ndi zambiri zokuti tinene khamutisate tinene paja kuti khamutikwirira mumchenga koma chipangira chokha chizatuluka. Muzadziwa kuti ogwira ntchito aja ndi awali apawo. Lero chipangira cha Chilima ndicho chili apocho, mbendera imene anayima nawo Chilima ndiyo ili apoyo. Ambuye tikupempheni mukamchose Chilima mmene muja akathane nawo anthu amene aja. Munyamule mzimu wake wa Chilima akatanthe ndi anthu amene aja. Ngati munali anthu munakabwera pano mukanaonesa innocence yanu kuti muoneke ngati ife sitikudziwa, but we know. And we know what you are doing. We cannot be here for nothing. We cannot be here for nothing. Ambuye ngati awawa amadaba kupembeza ninuyo tikufuna ukulu wanu uoneke kuyambira lero, kuyambira lero. Tikamafika pa 17 inu titakuona ni ndi Mulungu wazatheka bwanji. Tithokoze chifukwa mwina mukanatisatira kuno mukanangochoka chawerere ngati mupita kokayimirira uli ulendo. Ndipo tikupempheni kunonso musazabwerenso iyayi kumanda kuno. Siku lobwera linali la lero, ndiye musazabwerenso chifukwa ulemu wonse timana paja kuti John Chilembwe timapita kwawo ku PIM, sitimapita kumene anagwiridwa kuliro kumulanje kuphalombe kakuti koma timapita ku Chilembwe. Tikanakondweranso kuti ngati anakhala kuti anthu munaberekedwa bwino mukanabweranso kuno muzalemekeze mzimu wa Chilima. Kwa mwapitanonso pano kukanyambita ndalama za anthu osauka, mwapita ukoko kumakanamiza kumakavina zanu kumeneko mukuti mukulira Chilima. Chilimatu wagona kuno. Sanagone kuchikangawa munanchosako kumene kuja. Ngati kwasala kumeneko ni mboni zathu zimene ananena Ambuye kuti kuli mitengo Mulungu ali kumeneko. Lero mwagumula mitengo yonse ija. Aya inuyo musiyaso kulanda anthu makala kuyambira ngati mutayambe kulandira makala, mutazilanda makala odula anthu mitengo, ayambe kukumangani inuyo chifukwa amene mwaononga mitengo kuchikangawa, chifukwa kuchikangawa kunali thengo lalikulu losaoneka. Anthu anamusakasaka Chilima sanaoneke chifukwa cha mitengo imene inali kumeneko, chifukwa cha mdima umene unali kumeneko. Lero mulipoyera ndikufunseni kuti mitengo ija yapita kuti? Amene munamtuma kuti akadule mitengo ni ndani? Nanga munamtuma kuti akadule mitengo chifukwa chani? Poti mmalesa anthu kudula mitengo yachilengedwe. Chifukwa chani mwalola anthu adule mitengo osamanga, mukumamanga anthu opanda makabudula ngoyenda, opanda chilichonse kumalanda njinga ndi sapato, alibe china chilichonse chifukwa kuti atenga khala thumba limodzi afuna akaphikire, chifukwa magesi kumadera kukulibe. Ndiye akuphikira makalawo, ndiye mukumalanda. Koma inuyo mwadula mitengo chikangawa yonse kusakasaka kuti mpangepo msonkhano m'malo mosakasaka Chilima amene anamwalira kumeneko. Ambuye akachite nanu. Amalawi nonse amene tili pano simusowaso kuuzidwa chifukwa chakuti m'mimba mulibe kanthu. Chimenecho ndi chithandizo chona kuti amene alipo osakuthandizani, chifukwa chakuti mukusowa school fees yolipira nanu ndi chizindikiro chokuti amene wasakuthandizani, chifukwa chonena kuti mulibe magesi manyumba mwanu, kulibe madzi, komanso chifukwa chonena kuti ngakhale ndi ngongole zomwe simunalandire, komanso chifukwa chonena kuti ngakhale masukulu omwe ndi zina lomwe ndi holiday yomwe mpasa Chilima sanampase, kusonyeza kuti anthu ndoyipa. Ambuye akudalitseni mukasankhe chisankho choyenerera. Lucius Banda the Junior, mabala akuwawabe. Sikuti ife takhululuka mmene munayimbira mu nyimbomo, ife sitinakhululuke, koma mudziwe kuti mabala akutitanibe, akutiwawa. Inuyo misonkhano yanu mukangopangira mulilongwe mu mudowa mu munchisimu monse musimapangamo mmadalira Chilima. Chilima president wathu opuma, mupume mumtendere. Koma pamene mukupuma mumtendere mutikumbukire ife Amalawi, ndipo ifeyo tingokupemphani inuyo nkhondo imeneyi mukamenye. Mulungu akusogolereni mzimu wanu pamene mukupumula kuti mukatimenyere nkhondo iyi. Ngakhale kuti ena abweretsa mashine obera achilima, tiyeni amene mukuwaphwasule ni mphamvu za mzimu woyera, zikafe zisakagwira ntchito, anthu akavote mwamtendere. Mashine amenewa afe ndithu, asagwire ntchito. Ngati kuli magesi aononge mashine amenewa, anthu avote mwamtendere, awerenge manyo, owina apezeke. Anyamata acho owina ndi amene ali apawo. Ino amene muli kuchikangawa tipangoti tikusazikeni, tiyeni muyende mwamtendere, tizikakumana m'matchalichi, tizikakumana kuchikangawa kongo kodula mitengo, chifukwa Mulungu akutumizaninso kongo. Ambuye akudalitseni. Lucius Banda the Junior. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.